ni Manong Reggie ti mawawag iti cellphone ko. Apay nga itong interview sa nga. Hello? Alicia, Kasla, agkakapsat ti boses mo. tungag ka iti bakak. Awanan ni Omar. Awanan ni Omar. Anya ti kayat mo asawan. Naipasungal-ngal kami iti nadara arangan. Iti panangraot mi iti kuta dagiti kabosor. Kat maisa ni Omar dagiti mapugpugaw ti bangkay na. Sana po doon data. Sana mabalin amatay ni Omar. Ayatem ka di lang ni Omar. San ka di akagurgura mo na. Kan inlunod mo ay. Apay nga inawagan nak sarhento. Tapno iparupam kanya. Anaragsaka kon tapi may sunti panangilunod ko kini Omar. Kasta ka di? Pagkawan na kumanon sa ay ko tirignam. Inawagan ka. Tapno ipakamuking ka at aksanggasat ni Omar. Sapsapulan pa lang dagiti pa kasultado ti bangkay na. Tapno maipayan mo't lang iti nasaya at apan na kay tanam. Sige. Agyaman at itiawag mo kanya. Sapay ko ba? Taagtan ng tikararwan ni Omar itinagkay sa abihan. Kuna ni unad ang nagpakada kakanukin kwa na nga umay ka dito farm. Nay, apay, nagsangsangit ka. Lolo, Hmm. awanan ni Omar. Anya ti kayat mo asawan iti dayta. Imawag ni Manong Reggie kanya. Naipasungal-ngal da kano itinadara arangan. Kat maysa ni Omar kadagiti mapukpukaw ti bangkay na. Kasano nga ibagada anatayen? No saan dapay anak kita ti bangkay na, alaman? Nakakita da kano iti dara. Iti nakakitaan ni Manong Reggie iti nakapasagan na lolo. Amang ano inuluyan kanon dagiti kalaban da. No napiyang man. Amang ano linamot ni buhaya iti asidag akarayangan ang nagprarangatan da. Ay, kat... Ay, no day tatigasat na kat... awan mabalin tayo, apo. Ape, asaan kang hagsao, Marjorie? Maragsakan ka kadi iti napasamak ka ni Omar. Tanya't pagkitkitaan nyo kanyak tatang. Kananya ko mapakibiyang aki jay. Dakas sa klaon hindi pa nagkita yun. Pagayatak ka di, tinapasamak ka ni Omar. Ay, Amamuda kon. Nauyong ak. Nga madamatrik na kamasakitan. maasya naklaunay ka ni Alisa. Sangit asangit. Amok, ay ayatan na pailaang ni Omar. Kinamaag. Noy ayatan na pailang timay sa nanatay. Makasarak to itinasay-saya at tao. Iti umno a panahon. Dahil tati parikot ko, Lisel. Aging gaita. Sanda pa yung nasarakan ti bangkay ni Omar. Amang ano na tayo ngagpaison di kayem ko. Amo ka lumdaan ka mo ti tinapasamak kang kuana. Katmawatang ka. Uwan. Nakasingsingpat at tao ni Omar. Inyawag ko adagos kini Alisa. Oray imbaga na ide agagura na tigayim ko. Nariknak ang maladingitan mo't itinapasamak kini Omar. Omar, nasakit launay. Mabalita ko malatan aglinibat. May anas ka na matay ka. Idinto ay kay ganda nga ko na sumurot ka ni mama. Tapno baring iti panagin na dayuta. Kaya masursurukan to halipatan. Ngam iti ipupusay mo. Ad-adasan ka malipatan. Hintalimang ka dito'y puso.
Adda ko maipakpakaasik kada kayo mamang. Uray tanataymot na ni Omar. Amangan na mabalin. Asaan ako nga agtuloy asumurot kada kayo. Alisa, aging kayo tawan makita ka bangkay ni Omar. Di mo maibagano na tayo. Anya ti kayat yung asawan mamang. Kayat yung ama panagnakat no natayan ni Omar. Anya ti kinunam? Awan tibain mo! Marjorie! Marjorie, anya ka diti mapaspasamak ka. Apay at tinumpam ni Alisa. Jack mabustan ti pa ng sungba-sungbat na kanyak tatang. Pampanunod at ti masakbayan na. Ngayong sungba-sungbatan na kitli. Nagkabaalan di magpanaw ka na kayo, Lolo. Patpatkin kayo una. Katsak, saan ko apat-patgan ni Lolo? Saan nakmat apat-patgan? Sino ka diti na ipasnaykan ka? Siyak ti inam! Siyak ti inama nagrigrigat para iti masakbayam. Kasaritam anasaya at ti anak mo, Marjorie. Iparitnam apat-patgam. Saan mo nang Tatang, ibagtas? isu anatang ganti ulo ni Alisa tapampanoy-nuyan nyo. Saan apod no dayta? Ikarkarigatak nga awaten ti karirit na ni Alisa. Pabusoyan na kumaama ken kuana. Nagtudula itinapig sa idirabi. Nakad-adala man tinapres nga agos ti karayan. Naot-ot pala dagiti sugat ko. Diyos ko. Agyaman at tainig kandak pa iti sa bali apyag. Tibulalayaw. Malagip ko ni Alisa. Kinunana idi. Nga uri agin na dayo kami. Ket agkita kami tungod lang. Iti umto tibulalayaw. Saan ang masapol ang maman na si bibiyagag? Saan ako nakasapulang itibiyag na? Agsakripisyo para iti masakbayan na. Helikopter. Helikopter dagiti soldado. Wan-manawanan dalakit di ti aglawlaw. Numabalin la kuma. Saan da ko na masarakan? Ang kasanan ti kinasoldado. Daytoy laangan tinabati para kanya. Dumngag ka kanyak. Maawatak ti marikrit na Alisa. Uray siya ka. Diyak kumamot kayat nga ginadayuta. Tasipod kinaubing mo, siya kon ti kinadandandam. Saan lang nga apo ko, ti pangibilbilangakan ka. Talaga saan ko kabalan di mayadayo ka na kayo, Lolo. Tulungan na ang pagpakaasikin ni Mama. Adi di ko man ngay tuloy ko ti panagadal ko. Para iti masakbayam ti pampanunutan ni mamang mo. Uwan, Lolo. Amok. No kayat ni Mamang agabruda. Ington makaturpusak la kuman. Saan ko maasyak ti makalapad kan ka? Napigsaak pa'y. Kan kabaelak ti agbiag ngagmaymaysa. Diyak kayat amalmalday kayo, Lolo. Bayam. Padasag akasarita ni mamang mo. Ngem jak maipanamnama. Numaalokoy ko apo. Agyam anak na nasarakan da kamatlaan nagitipada da soldado, Omar. Di mo ka talaga anatay kan. Naimbaglaangan. Tada nakakita kanyak. Kasladya akong kabalan iti. May isa amang nganop alakay. Tenang ispal itibiyag ko. Milagro ti pan nakalasat mo. Nalaing ni ama gayong. Kinabalan na nga inikat dagiti bala asimrik iti bagik. Naimbag. Tawan na tamaan nga internal organ ko.
Saan mo payagasa ti matay? Un gayam. Ninyawag ko adagos kini Alisa tinapasama ko. Kastao na sangit na. Reggie, Apa yang nagsinay ka? Saan ka di arumbang kumaamaragsakan ka, Omar? Ay ayat yung nakapailaan. sana na masapol ang maamon na si Bibiyagag. Awagam ni Alisa. Ibagam ken ko ana. Anasarakan dan ti bangkay ko. Anya? Sigurado kay ti dayta. Wan. Sigurado akong iti pangedeng ko. Para iti masakbayam ni Alisa. Maawatam ko, Ma Marjorie. Uray siya kat mailiwak. Lupay ibagbagak anapig saak pa'y. Agam amangan no jak madairan ti iliw ko kan Alisa. Talaga napatid ka na kayo ti apo ko yun. Saan lang nga apo ko ti pangibilbilangag kan kuana. Kasla siya kun ti amana. Apay, anya ti pagbutngam. Aging gaita, awan pa'y damag no nasarakan dan ni Omar. Kapilitan ngag may sakag subli di Manila. Tiyak mo kadwak ni Alisa. Agyaman naklaunay. Maragsakan lakit din ni Alisa. Amangan no dayto yung tigapuna nga umasidag tirik nanakin ka. Grabe inauna yan. Nga masapol mairing pas ko amin dagito yung assignment ko. Ni Manong Reggie tumaw-awa. Hello? Nasingag sa mo tantipan na turog mo, Lisa. Agar arami tak iti assignment ko, Manong. Manugot ni Mamang. Alip pasik ti panagadal ko dito Ilocos. Sumurot at tukin ni Mamang agtrabaho ijay London. Inton makaturpusak. Narabian ka man nga imawag. Nakasubliak na may ti Destinok dito Bicol. Kasangsangpad ko lang. Unggay, nasarakan min ti bangkay ni Omar. Anya? Talaga anak tayan ni Omar. Imbis nga bakasyon na kaya lugar mi. Napanunot ka dito ilangan lugar datatang mo ti mayak. Nasaya ta nakapasyar ka. Ingkadang mi kininanang at dito kami langan ngagnaad. Mabuting kan sa amatan. Ang mga nutuntunan ni Alisa iya lugar yo. Tapno panagnakan na no talaga natay kan. Awan nga ta ti panagtalaknakan ka. Kastaw na sa ibag na di. Nakonsensya kiti panagulbod ko. Amuda ka di iya lugar yo. Si bibiyag ka pa'y. Jack mo. Reggie. Ada kayat ko aparamit kin ka. Ah, Kayat ko nga da makita ni Alisa apang manak nagkatalagaan na tayo ko. ni. Anya ti kahit mo asawan. Anya ka diti pakakitaan anatayan ti may sa ataw. Ni, Omar. Sigurado kay ti daytang ibagbagam. Ibilang ko ti bagik anatayan. Saanan asyak day di Omar. Anagayat kin ni Alisa. Ngam, iti puso kan panunot day di nga Omar. Saan ang nagbaliw? Narigat ti manglipat. Ngam awan ti sugat adi kabalan apaglunitan ti panawan. Sige. Adaking ka, nukasta ti pangadeng mo. Sandak la ko man ngayon tulnog dito airport. May kaawak lang arudan kada kayo. Kini Alisa, tatang. Sakbay asumrag kayo iti departure area, Mamang. Kaya't kayo pa'y nga arakupan iti na ero. Patpatkin kayo unay, Mamang. Alisa. No saan ka kumaan nagbabawi? Kadwa ka. Iti pa nagsubli kay London. Dumtang to ti na apanawan, Mamang. Huston dayta panagpinakadayo nga agina. Marjorie, papan kan iti departure area. Sige. Panawan kayo. Agananad kayo. Kakaiso na nagpasyar ka iti lugar mi, Manong Reggie. Dito yung matkampusan to ti Mayanta. Kwa. Alisa. Ada kahit kong ipakita. Ngam, saan ka kumangagsangit?
Ha? Iti daya papananta. Sige, mapanta. No, apay anasken nga aramidin da ito ni Omar. Dayta. Ha? Di nakasurat iti lapid. Omar Garcia. Omar. Pagawanan na kuma. Ngamday iti panangilunod ko kadka. Kapulang iti pungtot ko. Kasla nagparik na keng ka tinapasamak. Binilinak ngaywanan ka. Saan kanto amalipatan? Omar. Nakasubli ka dito lugar da Alisa. Ngam saan ka nagpakita? Gaputa muna kit nataya ko. Iti puso kong panunot na. Nalipatan na ko. Nadlaw kay tayo. Nakipinaya pa eh. Itagruba tayo. Apagbait lagayam ti pan na kay destino mi Bicol. Agpadatang agsubli di Mindanao. Juan. Kalpasan tayo di napasamak. Kat, anya, agikat ka na soldado? Awan ti takrot a soldado, Ricky. Kasi ti pagsasaw. Kabayatan na masugsugatan ti soldado. Ad-adda tumurtured. Naibagan ni Ali sa kanya. Apama na makaturpos. Surutan na ni Mamang Nadia London. Talagang awan ton ti gundaway mi ang makapagkita, Reggie. Talaga adya ako nakapagkadkad ka ni Mama Lolo. Adayo pa'y ngagturpusak. Pinaysagahanan dagiti papeles ko. Gaputa day ta tinagtulagan nyo, apok. Para mutla iti masakbayam. Nabayag nga insaganak ti bagi. Tapno kabaalag ti mangpanaw kada kayo, Lolo. No kuma sumurot kayo langan. Oray agbakasyon kayo iti sa magmamano a bulan. Lakaya kon. Taragsaka kon iji farm ko, Alisa. Inton matayak. Agawid kanto tapno kita titanem ko. Ni Lolo mat. Kaya't yun, saan kayo apanawan? Amangan no inton addakan ijay. Saan mon akayat ti agbakasyon dito'y lugar tayo? May sawin no, do atawan, Lolo. Agawid akto. Anya lakit din ti apo ko. Mapankanto pala ang ijalondon. Day takit din ti pampanunutam. Umawawag ni Mamang Lolo. Magagaran lakit ti amakadanon ako ni Jay London. Hello, Mamang? Oh, nakasagana ka di amin na nakawas mo, Alaysa? Saan la dagiti kawas ko tinakasagana, Mama? Oray ti puso ken panunot ko. Di bagi ka mismo? Narugyak pa yan din nagpakada kini Lolo. Nasayat no kasta. At ang trabaho, pangisulkatkan ka. Ngam kinunakit agbalin na boss mo, oray makabulan pa ilaang, agpasyapasyar ka. Makaanayin ti makalawas, Mamang. Kaya't ko magtrabaho ka dagos. Kaya't ko ama kumikom ti panunot ko. Sige, pagsaritaan to deta, into nadakan dito eh. Kumusta ka ni tatang? Nasaya at pat, Mamang. Saan amalidayan ti ipapanaw ko? Kaya't yung kadi akasarita? Kamaudyanan na, nakadanon kamatlangan dito eh. Naititinabayagan ni nararapa ako. Napintas gayam at talaga dito'y, Mamang. Saan lang aladawan? Mismo nga ibadbadag kong nagitisaka. Makababawi ka nga ta. No, apay ngay takalang ngayon pa eh. Inton bumaybayag, ang mga nusaan mo na mapanunod ti agawi di Pilipinas. Mabalin, diyak kaya't amalagip ti Pilipinas, Mama. Malagip ko laang ni Lolo. Amo kamay kawa kalaang. Saan ka madanagan kini Lolo? Napigsa day jay. Kan adda mga iwan kan ko ana. Talaga napigsapay laang, Mamang. Danda ni inal daw iti farm. Uray an anawaan ni Manong Onan. Ala, ingka nga rod aginanan. Inton ligatan nga ipasyar ka.
Dahil tala cellphone mo tisang kakitam na datayo dito detachment, Reggie. Amom lang nga rodan na naingat ti baro a commanding officer tayo. Ang mga napampanunuti mga babae man ang tikit kita. Mas tawakin ka, Omar. Tapos lawanan interes mo iti babae. Nakakonsentrate ti panunot ko, iti kinasoldado. Ang magure ka man, babae mo talaga dahi takit kita. Talaga napintas kaya medyo London. Kaanon tungata ang makapandataoy dyan. London, kunam? Ang mga no kahit makita, hindi kinapintas dagiti dua ababalasan. Awan makaatiw iti Pilipina. Nang rona no Ilocana. Saan ka nagbidot iti dayta? Nadungo, ken nagagatilo ka na. Nan, kita man nga ron. Sigurado ka kahit makitaan. Ang mga no di mo malapdan tapuso mga gayat manan. Sika talaga. Makasasawa kan san. Di ka mo't makaaram. Oo, datoy, kita Mira Ha? Ni Alisa? Kung nagtupay ang mas daaw ka. Oh, ang mga nagbabawi ka na binulod mo ti cellphone ko, wino kinidam. Nakadanon gaya mo ni Alisa iji London. Ay, mangrugin amatong pal dagiti arapaap na. Arapaap na? Wino arapaap ti inana? Reggie, awan sa bali at arigagayan tinaganak. No saan ati panagbaligi ti anak da? Ay, ininot ton nga agkupas iti lagip na. Ijay Ilocos adim maklan na. Ay, ano lang nga orayan. At nagaya man makatawan ni Alisa di London. Ay, anya ka di nga aldaw ti awan serrek na. Awan ko mati sarap na itangal daw, tatang. Ngam kinay kayat na latta tinapan nagtrabaho. Ay, kat agaliwak say kumamit Dila aginanan. Iti unag ti makatawan na kaadda na dita. Adon ti ornong na. Talaga, tatang. Awan mo't paggastusan na dito eh. Malaksit ti kasulin at ilugan na. Siyak pa'y tigin matang itilugan na. Ay, ti apo kun aya. Adon ti nagbaliwan ti taray ti biyag na. Pudno dahi tatang. Nakapimpintas pa ni Alaysa. Aglalo ta na tayang. O kahit kumusta kayo muntan? Ay, gagangay ti lumakay. Manggapon nga agsalog ti pigsak. Angem, madmaditiriknak. No saan ang agtrabaho. Nung kumapadasan niyo ti agbakasyon dito, uray makabulan laang, tatang. Ay, marigata naksa nga agbiyahe iti adayo. Saan kayo amadanagan kanyak? Kabaelak asalwadan ti salunat ko. Kung gunam loko. Nakadi ti mapaspasa making ka. Nujak nga siputan, di mang paltog gumaking ka na tayo. Diyak ngamin nasiputan nga dakabusor iti likodak. Panggap na gaya malibatan. Ang mga no dahi ti sipsiputa makabusot. May isa pala po. Agan anad ka kuma. Kahit mo ka din ti matay. Nalpasa kon anatay idi, Reggie. Agarudok ta asumpok iti dayaman na. Awanan ari ding gamit aglawlaw. Ang mga no naibusan dagiti kabusor. Nagbalik ito yung operasyon. Barang mapalabusan tayong magbakasyon. Uray makalawas lang. Adita. Aglingit iti punday da kayo. Good. Sa dino ti plano mapagbakasyonan. Awang ka din plano asumarungkar iji lugar tayo. Makigtot na lakit din na makita dak. Tiyam mo da ngamin kit nataya kon. Adita. Awanan ti manggag akanalbo ang manipod ka dagiti kabosor. Naibus dan samot laan. Huwag gayam. Aw-awisin nak ni Teniente Marquez. Nagbakasyon ni lugar da Alisa. Ingkarik no ni Ama Felipe. Nagparti ti Kalding. Intun kasangay na. Aging gagayam ita, Reggie. Nasidag pa ila ang tirik na ni Tata Felipe. Kadagiti pada tayo soldado. Uwan. Amom? Agmay-may sa kanon. Pasaray ka no pasyaran ni Teniente. Saan dakton nga orayin, mamang? Maturog kan tulatan.
Ang mga noteng nga tirabi into na makasangpeta. Adumat latakit ni Tilugan. Kapay nga di mo inaramat ni Kutsem. Wano, nagtulag kayo kadikinimat? Nagkuyog kayo ngagpasyar? Aging ga inton nga tirabi ti pa nagtrabaho, mamang. Ado ti trabaho di opisina. Kunak man nagnobyo kayon kinimat. Mamang, awan ti planok a makinobyo kadagiti agar-aram kanya. Aglalo kadagiti kanggan na. Saan pa'y apanawan nga agsarak kami iti lalaki anay kari para kanya. Sano ka di pa yan nalipatan ni Omar? Saan nyo kuman nga ipalagip ni Omar, mamang? Nabayagan nga agin ina na iti tanam na. Kasano no si Bibiyag? Nukas pangarigan si Bibiyag. Saan dak ka di apawilan? Talaga kaya masaan mo ka nalipatan? Mamang, imposible at si Bibiyag ni Omar. Kinuyog nak ini ni Manong Reggie, anang sarungkar iti tanam na. Kumusta kayong tata? Colonel. Ay, Reggie, teniente, handa kagayam. Ay, kita man ti lumakayin. Jackson makabigbay. Nakakalugo nga kami na. Kan 5 kayo matilangak. Nakabakasyon na kami, Colonel. Inawis nak ni Teniente, iti pa nagkasangay na. Kan mailiwak mo iti lugar yo. Nagasat ka, ta saan ka nairamraman apin musay iti day dinadara arangat. Nakasi ti Diyos kanyak, Colonel. Saan ko pa agasat? Ay, kumusta kayan? Ay, narigat ti agmaymaysa. Ay, agtalon atawan ni Alisa ija London. Saan ka di pa yan nagbakasyon? Ha? Ay, di na nga tanam mo ti dalan nga agturong iti lugar adi makilan na. Ay, ay, Colonel, agtudon sa paten. Ay, Aglinong tayo. Kapita ba, Omar? Maditipan na katudok iti kalman. Agpanatingak sa hotel. Kilan kami na nagbayakabak iti mangmangan kami. Natuduan pa nga rod ni Ama Felipe. Kasi taon na iti panakabasa na. Timulo nga nagilinong kadag iti makmakan. Amam naandor pa ila tilakay. Ngam nadlaw ko analiday. Di ka numutin malagip ni Alisa. Ti agbakasyon. Ang mga no, damot to nasawa na. Awan mo tinaybagbaga na kanya. Kan saan naka analagip. Ngamin, mamati daan na taykan. ay nagngayon abigat. Ay malagip ko lang arod ni Alisa. Kat agdamanan asumkan ti iliw ko iti apo ko. Kasta una iti ayat na ide no makakita iti bulalayaw. Ay sus, madi ti panagangas ko. Ay madi talaga ti panakatulok. Ay sus apo. Baunak man kit dini unad agumatang iti agas ko. Pagbait samot lang ti panagsarita yu ken tata ngem apay kasta ti langam. Naliday ka, kasla madandanagan ka pa'y. Saan ko ang nakasarita ni Lolo, mamang? Intaray da kano iti kalma ni ospital. Ah? Naggurigur ka po iti pan nakatudo na. Ay, ni tatang naggagat. Saan mo't kami nawa? Apay ang nagpatudo. Naira na ngamin ang nagtudo idinangandag iti soldado ijay farm. Takasangay kano ni Teniente Marquez. Teniente Marquez. Aging gaita, nasidag pala ang kadagiti soldado. Mamang, kasla nakariing iti panagtagtagainap ko. Agbakasyon na. Nakalagip ka man ngagbakasyon. Lakayan ni Lolo, mamang. Kaanon to pa iti panang sarungkar tayo kan kuana. Hindi ko maawatan ti marikrik na. Kabayatan ti panagbuy-buyak iti bulalaya. Ada ka di pa'y serbina. Saanan amatungpal ti panagkita mi kini Omar. Iti ungto ti bulalayaw. Kas iti ipupusay na. Saanan nga agumar. Iti nakay talimangan na dito'y puso. Alisa. Ni Lolo Felipe. Abangan numadlaw ng agsangsangit na. Saan ka din nga agar-arbes, apo? Saanan, Lolo? Timpuaran ti bulalayaw.
Apay arimor kayon iti kwartuyo. Karurwaryo lang iti ospital. Adda-adjak maimbagan no agid idda aklatan. Apay, bayat ti kaadam ija London. Saan ka kadi nakakita iti bulalayaw? Kasladyak nadnadlaw, lolo. Gapo nga tayo iti pan nakakumikong ko iti trabaho. Agyaman nak iti panang sarungkar mo kanya kapok. Sumarunong to kano ni mamang, lolo. Lolo, kasla, marunawak iti panangkita yung kanya. Ad-addamanan apimintas ka. Aging ka di ita, awan pa'y agaywan iti pusom. Ado ti agar-aram kanyak, lolo. Ngam ka po tama kumikumak iti trabaho. Saan ko anay taltalag ita? Oh, kasla lumugar kamot ditan, Reggie. Wano, talaga ang mga asawa kan. Panawon mo tan nga seryoso ta kumar. Lumakay tan. Sana na ibaga ni Ama Pilipi. Nakapagyan nagkaim nila init. Talaga mo niya. Si kakit di tinagasat ang maikamang dita. Oh, sino nga ron tinakaumamiti dayta? Ni Alisa. Nagbakasyon gayam ni Alisa? Wan. Manadangkan oray di pa nagsakit ni Tata Felipe. Numakitam la kuman ni Alisa. Napimpintas man yan. Mabit lang. Ipatulod ko di picture na. Ayan na. O, dita. Naisend kon. Kita Sige. Lukat ang messenger mo. Ni Alisa ka di dayto yan? Nagpintasan? Ngam ad-adamanan ajak maikarikan ko na. Talaga, ni manang linet. No kaano pa'y ang nagbakasyon na? Isutipan nakalagip na amang sarungkar iti tanem day di Omar? No, amo nalakuma. At inulagak nila init. Oh, apay asaan ka makasama nung Reggie? Anya ti itantanamitim mo? Oh, kas ka lang nakigdot. Kaslada nakita ka tao. Ha? Diyan ka mo, no? Arapaap ko lang. Kilaat pa ta nagpukaw. No? Nailingag ka dagiti natatayag a pansyon. Siguro damot ng sarungkar iti kabagyan na. Damot sa magmamanod at tao dito eh. Uno, alaliyaki diti nakitam. But-but nga nakmat. Awan pa'y tinangag ko nga istorya nga ada nakakita iti al-alya dito'y kampusan to. Amangan no mailiw launay ni Omar keng kagad nagpadlaw. Numanon atawan manipod iti pimusay. Ure, naminsan na kuma iti tagtagayin ko. Saan ang nagpara? Mano natawan din na palabas. Itilaksid di pan nakaamuna tayo kon. Saan pa'y anak ayan ayat iti sa bali? Wano, siyak mat lang ata tinaikari para kinkwana. Saan ako na maikari kinkwana? Kan ita lang nga maamiris ko. Saan ko marumbang pinagparang ko anataya kon? Inaramid ko dayjay. Tapno sa anak ang makasinga iti panagadal na. Naimbag ta nakasangpet kayon sakbay anagtudo. Naira na ang matutudo ti panawon iti panagpakasyon mo. Saan ang natangagar arapa apla? Kasla ni Omar tayo dyan nakita. Alalihan na nga tayo dyan. Diyak lang arod maawatan tayo ti marikrik na. Agnan nervyos. Alisa, anya ka di ti pampanunutem, apok. Lolo, amangan mo saan kayo amamati iti dayto nga ibaga. Kasla ni Omar day nakita kiti kampusan to. Ay, arapa ap mo lang ata. Iso ka di nga awan pa'y nobyo, ta di mo pa'y nalipatan. Lolo, adag tuk-tuk-tuk. Hindi, sino nga taday takit agtudtudo. Siya akong timapan mangilukat iti daw, Lolo. Amangan na napatagti ibaga na.
Omar, Alisa, mailiwak launan ken ka. Ngamamok asa anak ang mapakawan iti dayto nga inaramid ko. si kakating agpaiso, Omar. Si bibiyag ka. Amok anadlaw nak iti Campo Santo. Nukasta, saan ko lang parpar mata? Numanin atawon tinapalabas. Pinamati nagkanatay ka. Adu alwak tinagaribasay. Sa kalpasan na, di mo matlagayang maibturan, tiili mo kanyak. Ulitak Alisa. Pakawanin nak. Diyak kahit asyak ti makagapo. Iti pananakasing ati panagadal mo. Sumrag ka. Nabasbasakan. Saan ako nasumrag? Tadya akong maikarakin ka. Nakapinpintas ka launa yan. Omar, kaya't mo ka di manin nagsantag. Ita ka di pay. Tanutungpal kung ti arapaap ni mamang apagbalinak. Awanan ti makatubang iti ayan-ayat ta. Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama a may panggap ken ayat. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken adal napidot yo nga adal wenno inspirasyon. No magustuhan nyo iti drama tayo, di ako maliblipatan nga i-like dito nga video ken ag-subscribe tamit din tapno mangigam tumanen tayo sumarunungay kami patangatang agyaman na pagayam.